Dissecuestrau contu de su dirigenti Asl. In meritu a sa còmpora po parti de sa Asl seti de Carbònia de s'immòbili de bia Costituenti a unu prètziu unfrau de su trinta po centu respetu a su valori reali de mercau, s'arresponsàbili de su servìtziu còmporas de sa Asl seti de Carbònia Càrulu Contini at otentu cantu pediu de s'abogau defensori Massimiliano Ravenna, est a nai su dissecuestru de is contus currentis chi dd'aiant firmau su dixiannoi po òrdini de sa magistradura. Arregordaus chi in custa lega funt ses is personis ispriculadas, Mauritziu Calamida, ex dirigidori de s'Asl seti, Càrulu Contini, arresponsàbili còmporas assora, a is duus dirigidoris de s'Asl seti ddus ant imbutaus de peculau paris a Pierantoni Maria Raga, Sergiu Bandiera, Antonia Fadda e Milena Deidda, totus amministradoris de sa Sema SRL, meri de s'immòbili, pustis bèndiu a sa sienda sanitària. Nascit Registru Regionali Tumoris. Ponni a pari totu is datus anagràficus e sanitàrius asuba 'e sa neoplasia, ndi bogai scedas assetiadas de programma sanitàriu. In curtzu, sa billa epidemiològica de is neoplasias, est a nai de is tumoris. De oi totu custu est possìbili gràtzias a s'aprobada de s'arregulamentu po su Registru regionali de is tumoris. Su Consillu at donau bia lìbera a su proponimentu cun trintanoi votus favorèvolis, cumenti si ligit in d-una nota de s'ANSA. Su registru at a essi costituiu de tres àreas mannas de Sardigna, in mesu ddoi at s'ex provìntzia de Carbònia Igrèsias puru. Po s'àrea manna de Carbònia, sa ASL cabu filera at a essi Casteddu. Una noa po sa parti meridionali de s'ìsula, sa Sardigna difatis contaiat finas a immoi cun duus registrus po is tumoris sceti, unu in Tàtari e unu in Nùgoro, innui capiat perou su corantatres po centu de totu sa populatzioni sarda sceti. Su modellu federativu nou nascit in continuidadi cun custas duas esperièntzias e ddas tenit in contu. Po custu motivu puru, su coordinamentu regionali de su registru tumoris at a essi in Tàtari. Regioni sustentat deretu a s'istùdiu. Lompendi de sa Regioni librus de impreai de badas e bussa de istùdiu po is istudiantis de s'ìsula. Bàsciu proponimentu de s'assessora a sa pùblica istrutzioni Claudia Firino, s'esecutivu at deliberau oi sa posta in atu de fainas ispetzìficas cun s'intentu de assegurai su deretu a istudiai. Intre custus, sa frunida de badas o casi de is librus de testu po s'iscola mèdia e superiori, Bussa de istùdiu po famìlias in dificultade econòmica cun fillus in s'iscola primària e segundària. In custus annus, at acrarau s'assessora, custu tipu de mesura finantziaus cun dinai natzionali ant tentu arredusidas mannas a dannu de is famìlias. Po custu seus intraus nosu a ddas sustentai cun dinai regionali e traballendi in particulari po agiudai is istudiantis in arriscu de abbandonu scolanu. is de is iscolas segundàrias de primu e de segundu gradu. Presentada libru in Santu Giuanni Suèrgiu. Cenàbura undixi de custu mesi a is cincu de merì in s'aposentu de su Cunsillu Comunali de Santu Giuanni Suèrgiu ddoi at ai sa presentada de su libru S'ùrtima Ispagna de Perdu Soddu. Perdu Soddu, esponenti stòricu de sa Democratzia Cristiana in Sardigna, est stètiu po seti bortas presidenti de sa Regioni. In segus a sa presentada de su libru, ddoi at ai una dibata asuba 'e s'autonomia sarda e asuba 'e su referendum a sa Costitutzioni. In s'atòbiu ddoi ant essi is giornalistas Giacomo Ameli e Antoni Muroni e su deputau PD Frantziscu Sanna. At a moderai s'atòbiu sa sìndiga de Santu Giuanni Elvira Usai.